Хула администрацийӗнче ҫул-йӗр тӑвакан, юсакан тата ӑна пӑхса тӑракан пӗрлешӳсен ертӳҫисемпе канашлу ирттерчӗҫ. Унта хутшӑннисем ҫулсен пахалӑхне тишкерчӗҫ. Олимп ҫулӑмӗ Чӑваш Ене килнӗ вӑхӑт тӗлне халӑха паха ҫулпа тивӗҫтерес тӗлӗшпе Дорэкс пӗрлешӳ раштав уйӑхӗнче 130 тӑваткал метр асфальт юсаса йӗркене кӗртнӗ. Хӗл ӑшӑ килнӗрен тата сывлӑш температури улшӑннӑран ҫулсен пахалӑхӗ самаях япӑхланчӗҫ. Ҫул-йӗр юсакан предприяти ертӳҫисем хулари урамсенче чылай вырӑнта пысӑк путӑксем пулнине палӑртрӗҫ. Хальлӗхе план тӑрӑх 200 тӑваткал метр ҫул юсама палӑртнӑ. Юсав ӗҫӗсем кӑрлачӑн тӑххӑрмӗшӗнчех пуҫланнӑ ӗнтӗ. Пӗлтӗр Чӑваш автоҫул пӗрлешӳ база такӑрлӑкне тӗпрен юсаса паха ҫулпа тивӗҫтерчӗ. Малтан унта ҫӑмӑл автомашинӑпа пачах иртсе кайма пулман. Ҫавӑн пекех канашлура Пирогов урамӗнче хӑш-пӗр вырӑнта юсамалли пысӑк путӑксем пур терӗҫ. Октябрь кӗперӗ ҫинчи асфальт та юсав ӗҫӗсене кӗтет. Калининпа Гагарин урамӗсене ҫыхӑнтаракан Ункӑри ҫул ҫинче юсамалли те пайтах. Асӑннӑ ӗҫсене кӑрлачӑн 17-мӗшӗнчех вӗҫлемелле. Ҫулсен пахалӑхне тӗрӗслеме ятарлӑ комисси тухӗ. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Андрей Спиридонов.